атомтә станциақәа рассоциациа инеиҵыху аилатәара аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба. Иара иҳәеит аԥхьаҟагьы аусеицура шацҵахо, афонд имҩаԥнаго аусқәа шыхадоу, ақалақьқәа рыцхыраара афонд, аелектростанциақәа рыдгьылҵакырақәа реилазаара, Аԥсны имҩаԥнагахьоу аусқәа маҷым, дара зегьы еиҵагылоу абиԥарақәа реиҵааӡара иацхраауеит. Афонд абзоурала Аԥсны атом классқәа хәба аартын, жәларбжьаратәи апроектқәа ҳҿар рылахәуп, аԥхьаҟагьы ҳусеицура аҽшарҭбаало агәра згоит, иҳәеит Владимир Делба. Мы придаём важное значение нашему взаимодействию, видя в нём большие перспективы, и стремимся к расширению форматов партнёрства. Для достижения этих целей уже заключены соглашения о сотрудничестве с Благотворительным фондом развития и поддержки абхазо-российских гуманитарных инициатив, а также между городами Пицунда и Курчатов. В развитии сотрудничества в рамках нашего заседания будет подписано соглашение о реализации дорожной карты сотрудничества Благотворительного фонда на 2025-2026 годы, открывающие новые горизонты для совместных проектов. Эти решения знаменуют новый этап в развитии партнёрства и демонстрируют нашу нацеленность на ещё большее сближение культур и укрепление добрососедских отношений. Росатом Аԥсны инанагӡо аусқәа маҷым, аиҳаракгьы игәышьҭыхгоуп уи сара стәыла иахьацхраауа, иҳәеит иқәгылараҿы аконцерн Росатом аиҳабы, актәи ихаҭыԥуаҩ Џьумберит Ҟьбуча. Иара иҳәеит аиԥыларақәа рымҩаԥгара жәларбжьаратәи аҟазшьа шамоу, иахьа уи иалахәу асасцәа шырацәоу, ҳара ҳусура алыҵшәа Аԥсны иахьыҟоу краҵанакуеит, аԥхьаҟагьы ҳаҽҳарҭбаалоит, ҳҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкқәа маҷым, урҭ зегьы рынагӡара ҳҽазаҳшәоит, иҳәеит иара. Своим опытом поделимся. Мы внесём какую-то посильную лепту в развитие этих городов. Безусловно, в последнее время, опять-таки, с помощью Сергея Владимировича в Абхазии какие-то перемены наблюдаются. Я их хорошо вижу, я наблюдаю за ними. И думаю, что и концерн Росэнергоатом, и вся наша атомная отрасль внесут посильную лепту. 80 лет, как отрасль существует. Этот год юбилейный для нас, этот год юбилейный для всего прогрессивного человечества. 80 лет Великой Победы. И хотел бы, чтобы с каждой нашей встречей, с каждой нашей беседой мы чувствовали продвижение вперёд. Иҳәатәуп иара убасгьы, аиԥылараҿы дшықәгылаз аҵараминистр Хана Гәынԥҳа лара дазааҭгылеит Росатом аҵарадырра асистемаҿы алагала атәы, илҳәеит Аԥсны араионқәа рҿы иаартыз атом классқәа иахьа инарҭбааны ахархәара шазыруа. Уахь инеиуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара шырацәоу, арҵаҩцәа ракәзар, рԥышәа аизырҳаразы аусмҩаԥгатәқәа шымҩаԥырго. Аминистр иазгәалҭеит аиԥш зеиԥшу атомтә классқәа Аԥсны араионқәа зегьы рҿы еиҿкаазгьы алыҵшәа бзиа шыҟалоз атәы. Открытие атом-классов — это значительный шаг в модернизации естественно-научного образования. Мы уже видим высокую степень их полезности. В рамках проекта «Школа Росатома» на территории Абхазии открыты пять современных атом-классов. Это два класса в городе Пицунда, это в городе Сухум на базе средней школы номер 2, это в Тамышской средней школе открыт атом-класс и в городе Ткуарчал. Безусловно, для обеспечения равных возможностей для талантливых детей нашей страны, которые проявляют интерес к естественно-научным дисциплинам, нам очень хотелось бы иметь подобные классы, хотя бы по одному атом-классу в каждом районе нашей страны. Аиԥылараҿы иҳәан, егьырҭ араионқәа рҿы атом классқәа раартра азҵаара ишазхәыцуа атәы. Ажәахәқәа ҟазҵоз ззааҭгылоз азҵаарақәа маҷмызт, иалацәажәон русура. Иҳәатәуп иара убасгьы, аизара ду аҳәаақәа ирҭагӡаны Афон Ҿыц ақалақьи Ленинград аобласти атәу Сосново-Борттәи ақалақьтә округи аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргыларазы аиқәшаҳаҭра ақалақьқәа рхадацәа рнапы шаҵарҩыз. Иара убасгьы Гагра ақалақьи Нововоронеж ақалақьтә округи аиашьаратә қалақьқәа рышьақәыргыларазы амеморандум рнапы аҵарҩит. Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа рырҿиараҿы илагалазы аԥыза-министр Владимир Делба ианашьан Урыстәыла атомтә усхк 80 шықәса захьӡу амедал. 2025, 2026 шықәса рзтәи амҩақәҵаратә хсаала анагӡаразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит АТР АЕС афонди Аԥсны Урыстәылатәи агуманитартә ԥшьгамҭақәа рырҿиареи рыцхыраареи рзы агәыҳалалратә фонди. Аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Аԥснытәи афонд анапхгаҩы, акультура министр Даур Ақаҩбеи, афонд АТР АЕС ахантәаҩы Андреи Захарцеви. Аилатәара ахыркәшамҭаз ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵеит. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.